Bueno, gente, ya estamos en otro viaje a la laguna. Hoy sí, ahí está el ñero. Y traemos una cúpula, vea, de veras. Pues. Vea. Ay, papá, ahí está la flaca. Véalo, que no puede faltar el mono. Ya, pues, date un paso, mono, tírate un paso. ¿Ah? Vamos a una expedición Robinson, ahora sí. Por acá está mi ñora, que es el amuleto de la suerte. Aquí está el vecino, que también viene a conocer la laguna por primera vez. Ya, también. ¿Es de Manaví que vino? Todo el mundo aperado. Los fierros. Y listos para la foto. Ahora sí. Pichibolo que está grabando. Y aquí está Miguelito. Con Miguelita. Con Miguelota, no, que Miguelito. Ah, estamos listos para otro viaje a la laguna. Dios mediante todo nos salga bien y podamos coger algunos pescaditos por ahí. Bueno, gente, aquí llegamos a la primera etapa de la caminata. Aquí es la zona de hidratación. Todo el mundo toma agua, saca lombrices. Ya, ahí está el ñero sacando las cuicas para sacar las viejas. Ahí está el mono. Ahí, saluda pues, mono. Epa. Ahí están las ñeras, vea. Pucha, la flaca. La flaca dice que va a sacar un bagre hoy. Oye, viejo, no te andes haciendo lodo. Pucha, ahí viene llegando ese mono, vea. Todo bien, mono, arrecho, sí, mono, hijo de pucha. Vea la flaca. Saluda, pues. Y ahí viene la jefa de la pluma blanca, vea, con todas las... Vea. La flaca también, ya cogió su herramienta, hijo de pucha. Lista para la foto. Yo voy a grabar acá a ver qué sucede. Porque falta ese, el último, a ver. Espere, todavía no. Uno a la vez. Uno a la vez, por favor, que no los puedo grabar a todos. Ella ya pasó, mi vieja ya está. Ahí falta el vecino, ahí va la flaca. Uno que colabore, pues. Vean los pescados como... mucha. A ver, digan whisky. Shush. Vamos, flaca. La flaca por eso cogió su vara porque sabe que con eso iba a apoyarme. Suéltalo para la foto. Saluda, pues, mono. Ahí. Acá, mira acá. Ya. Bueno, gente, ya van pasando los últimos tripulantes de este grupo. Ahora le toca a Miguelito pasar por ahí, ojalá Miguelito no se caiga. No hay quien lo grabe. Los otros ya sobrevivieron, ya se salvaron de la caída. Bueno, todavía no. Todavía hay chance. Y todavía falta el regreso. Ahora ya me va a pegar yo el viaje porque me dejan botado. Bueno, gente, ya llegamos al sitio de campamento. Aquí es donde vamos a acampar hoy. Ya estamos en la parte buena, ¿verdad? En la comida. Ya estamos comiendo. No hemos hecho nada, pero estamos comiendo. Salud, amor. Mentira, el ñero ya está ya desfilando. Salud, ñero. Ya, hermano, ya sacó guanchiche. Ahí está mi princesa, ¿verdad? Con su platado de... Todo eso he comido, mire. Ay, mentiroso, amor.
Miren este paisaje tan genial. Pero ya tenemos dos socios también por allá. El mono está en la dulce. El mono está, pero... Saluda, mono. Ese mono está divirtiéndose. ¿Sí, sabes? Vamos a darnos una vueltica por allí hacia otro lado. A ver qué podemos conseguir. A ver si conseguimos ir para la cena. Y si no, pues ya mañana estaremos pescando más en serio. Anda el mono liberado ahorita. Ahorita anda en su ambiente. Tocar que le hagan casa por acá a este man. Epa. Mono a comer, come. Ahí sí fue, ahí sí fue. Ay, güey, puta, se fue el pescado, mano. Bueno, gente, no pudimos grabar la captura, pero toda esta multitud significa algo. Ahí está el ñero, que todavía no la cree. El ñero acá dice, ya le murieron las lombrices. Aquí está mi mujer también, que no la puede creer, porque miren lo que acabo de coger. Esa belleza. A ver. Y vea, el de la captura fue nada más que nada menos el joven Jonathan. Fue bendecido hoy día por Dios, vea. Y nosotros pues aquí de acompañantes. Genial. Un logro más en la laguna de Cuyabeno. Usted no se imagina cuánta adrenalina todo este rato peleando con este bicho solito. Y subirlo, sacarlo del agua. Hacerlo cansar y sacarlo del agua hasta aquí arrastrado. Que eso es una pelea. ¿Qué opinas, amor? Di algo. Uy, creo que nunca había tenido tanta adrenalina como en ese momento. Ahí está vivo. Una gran bendición. Una bendición gigante, así de grande. ¿Ah? A ver, espere. ¿Y usted, ñero, qué opina de la captura de hoy día? Vea. Ah. Yo creo que pesa más que yo. Ay, güey, puta. Ándale para acá, ya me le da. ¿Ande machuco, amor? ¿Ah? Algo, pues, mono. ¿Mm? ¿Qué te parece el pescado? Bien. ¿Sí, sabes? Quiero poder Ujú. matar. Levántelo, levántelo. Levántelo, mono, levanta el pescado. Álzalo, álzalo, álzalo. Álzalo, que usted sí puede. Le hace la cabeza, ¿no? Miren qué genial ese animal. El que tiene una señal de pelea. Oh, wow. Ponte allá en la cola. Disculpa, ¿y dónde? ¿Mm? ¿Qué le pasa en la cola? Es un pequeño gigante. Ahí sí es cierto que es un monstruo de río.